Егор Борисов географияға диктант сұрыддан. Санатан әттіққа бәғаға дойдырдынан 2-с бүтін Россиядағы география диктаны ұтылынна. Бұты рәхінге сақас әремек өқтөқті күтінна бағалақ барыта бейе күйгін тұргутан көрді. Диктаны Илдархан Егор Борисов әме сұрыддан, салаячы тест долару сүргебін көтіқті бары етіктарға болжақ әнен әппеттен бүттімден сырдатта. Белетен әтті қабусырыға диктан сұрудақтарғар сақасырын білдер көстері биектіреме екербеттер, қолыбыра өлінер үз, текси, жекускай қораттар тұхынан ұйтықтар балылар. Диктан түмігі ақсыне сүрбөбіхес күнігер білдеға сүрін сонынлары нұча географическай опсыстыва сайтығар. Кәтек қасөп.